Aso Tofi manuia lo tatou atunuu i le isi foi faaopoopoga lenei o Tala Fou mai Samoa usi mai ai lau faafofoga. E le o faaitiitia le fuainumera o gasegase auina atu i Niu Sila ma Initia e saili togafiti ai ona o le le mafai ona togafitia i Samoa e ala i taotoga. O le vaiaso nei lea foi ua pasia i le isi 10 gasegase mo ia atunuu e lua, ma o lo o faamauina ai lava le siitia i le silia ma le $10 miliona i le tausaga tupe faaalu a le Malo e auina atu ai a tatou gasegase saili togafiti i atunuu i fafo. Na amata auina atu ma saili togafiti o tatou tagata i atunuu i fafo i le tausaga 1990 e fesoasoani ai lo tatou Malo i gasegase i le atunuu ina ua siitia le tulaga o gasegase e le mafai ona togafitia i Samoa pe maua foi masini mo le poto faapitoa, ae na matauina mai ai lava le faateleina o gasegase ogaoga ma maliliu ai o tatou tagata. Ua faamaonia mai e le Afioga i le Taitai o le atunuu le Afioga i le Palemia, ua maea oo atu le Afioga i le Faipule ia Taioliiseu Saunia Fiti Aimaasu ma lona faletua e faaoo atu lona finagalo o ia o le a faamavaeese mai le Vaega Faaupufai a le HRPP ma ua i ai lana filifiliga e faasee ane i lalo o le tagavai a le Vaega Faaupufai o lo o taitaia le atunuu le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e sui mai ai lona itumalo o Vaimauga Numera 3. E le natia na taumafai mai lava lona faamoemoe ia te au masina talu ai, toeitiiti lava 2 masina. Pau lava lau upu na fai i ai, alu e tatalo ma e mafaufau lelei i lau faaiuga na la fai. Ou te le tauanauina oe, leaga o le faaiuga e aafia ai oe ma lou aiga, si ou faletua ma le itumalo. Ae alu e te toe fesili i lou itumalo. O le a lava le tonu e aumai, ia ona e toe sau lea ta talanoa. A ia e manatua, aulape o le Tulafono, pe a faapea loa o lou finagalo lava lea. Peitai na saunoa le Afioga i le Palemia, na faailoa atu ia te ia se feau tusitusia i le fonotaga a le Kapeneta na usuia i lenei vaiaso, ua faatino le faamavaega a le sui faipule mai lana Vaega Faaupufai na manumalo mai ai e le faiga palota tele a le atunuu, ma ua mautinoa ai o le Fonousu a le Palemene o le a sosoo ai nei, o le a faafeiloai ai sui faipule e toalua ua manumalo i faiga palota laiti mai Vaisigano numera 2 ma Safata numera 1. Lea foi ua maea ona faalauiloa i le feiloaiga ma le au tusitala le Afioga i le Palemia. O i laua uma o le a tofia i sui Minisita Lagolago. Ae o le a faalauiloa ai foi ma le faamavaega aloaia a le sui faipule o Vaimauga numera 3 ma toe sauni ai lea itumalo mo la latou foi faiga palota laitiiti. Ae o le 10% o nofoa o tamaitai i le Palemene o lo o talia lava le faamaoniga pe afai ae le toe i ai ni tagi faaletulafono i faiga palota laiti uma ia ua maea ma le tasi lea foi ua foufou. E talitonu le sui faipule o Safata, le Afioga Tuiapaepaeletoa, e tatau ona faatino se suesuega faapitoa i gataifale o Siumu lava latou, ona o le faafanua sa faatino i ai suesuega a le Malo Niu Sila i aafiaga o le magoto ai o lo latou vaa suesue le manawanui i o latou gataifale e le i aafia ai le afioaga o Siumu. Ma o le seleni foi sa tuuina mai e le Malo Niu Sila, na saunoa Tuia, o lo o manino ai lava e na o le itumalo Safata. Ae ua maea ona faalauiloa e le Afioga i le Palemia, o lo o aofia ai ma le afioaga o Siumu i totonu o le lio o le aafiaga o gataifale. Ona o lea na ou finau atu ma ou talanoa atu i lalo lava o le Tala o le Tupe faasoasoa i le faatulafonoina o le compensation for Safata only. Lea la ua a le gata i lena, o le faaleagaina o le zone lea faaleaga, e na o Safata e leai se Siumu i ai. E le o faapea la ma ou taumafai e tavavae Siumu, ia le mea foi lele e fai pea le amiotonu ia. Lea la ua faafetai foi i le Malo, o lo o faaauau le silasila a le Malo ia Siumu i se taui mo le itumalo Siumu. Ia ai ona ua afaina foi lagona o Siumu ia. A o le tulaga o le afaina o le gataifale, lea ua uma ona fai le study e le o afaina ia Siumu. Saunoa Tuia ua maea ona faia feutagaiga a le Komiti ua filifilia le itumalo faatasi ai ma le Komiti a le Malo o lo o gafa ma le seleni lenei, ma ua malilie faatasi ai o le tufaina atu o lea seleni po o le ona vaevaeina o le a le mafai ona tuusaoina atu i aao o sui uma o le itumalo, ae se i vagana a latou teugatupe po o tusitupe o le a agai sao atu i ai le vaevaeina o le seleni a le tagata. Ua toe sainia foi isi feagaiga i le va o le faigapaaga a Samoa ma le Malo o Saina i avanoa faasikolasipi i le faaauau lea o lo o ofoina mai e lea foi atunuu mo alo ma fanau a Samoa e faalauteleina ai le tomai i suesuega faaonaponei. E le gata o le avanoa faasikolasipi lea ua ofo mai e le Malo o Saina e auina atu ai a tatou tama fanau e aooga i le gagana a la latou foi atunuu po o le gagana Saina, ae faapena foi avanoa faasikolasipi o lo o totogi fua e Saina mo alii ma tamaitai aooga i le tatou Iunivesite Aoao i Papaigalagala. O ia feagaiga o lo o faamausalīina ai pea lava le vavalalata o feagaiga a Malo e lua e fesoasoani ai a Samoa. Pei foi ona silafia o le Malo o Saina ua tele lana fesoasoani i atinae i le atunuu e aofia ai le tulaga o le soifua maloloina, o aoaoga ae faapena foi i atinae tetele. O tala fou ia manuia tele lava lenei aso tofi si o tatou atunuu. Faasoifua ia.